Tangata tau e o Yesu ua e vai sea se mea ua whewheri i le au tau le nā Pina ma whaamalo si ai e le tū mau le pō Ma ai o la alua e o le whetu o le Ia whaatua pe i le ua lofa mai Ma whai le leile taua nei ia malo ai Thank you, Jesus. Hallelujah. Ya, ia le tua le nei tae au fou, o le tae au manina, o le tae au tutoa, o le tae au le lei, o le tae au macha mo fie o saunia e le tua, ia mo tātou lana whanau, e vi ia i pēa le suafa o le tātou wali, o le tātou watua, ia o ia o le tua, mai ai le amatanga e o ai le ngataanga, mai o le alefa, o le omeka, o le mua ma le muli, o le tua e whaavavau, wha mai le vavau, e o lava i le whaavavau, o le tua sai ai i le amatanga, o le tua na ia whaia mea umalava, i le fofuanga o le amatanga na whaia i le tua mea uma ni tusir kinese, tau mua. Ia, whaia i mani tangata, le rua i tangata o atamu, ia na whai mai ai fo i mani o rua i tina, ia le tina o ema, ia i aile i le nei tae au. Hallelujah. O le anganga whaftai le atu o tātou toi mafuta fo i le tātou ala leo nei le tātou ala leo le Global Kingdom TV channel. Ia le sunga whatonu, sunga whaifi au. Ia Pastor Mike, ia Mesa Ford Whanto, ia Sarah Manofo Alo. Ngata fo i lea, ia vi ia le lii, ia i le tapua inga le tama, ia netinu, ia malo fo, ia vi ia le lii. Ia Kaftai fo i le tua ia ona o le ofisa whaasalau nei ia mese fo i o le maota tāpua i o le kalesia e lo futunoa ia i maangere a kilani New Zealand nei suna whawhenga ia freti ma wharitu ia tise le nofo alo a mese o ia ma le mamalu o le tato e kalesia i ia le nei Kaftai tele lava ona o le ava noa o le malu o le ava noa lea o le loto ia e tui na atu a wane au nanga i le malo le tua ia e lango ina i le whaalinga whaftai tele lava i le tua whatalofa maufolofa atu Polokalame lona luas fulmar fitu le nei o le whaungangana o le malo Israelu ia vi ia le lii whatalofa lava ia te oe pa anga masani al tato Polokalame ia sorulu te tasi whapenei mai ni tula o le afa o le sifulu ia se ia pa ia le afos funtasi ia pe ama ia tfo isman mo ia uli ia fatalofa tu ia to oil ni chayao fatalofa foi faftai le tua ia le au ngaru lue le tato Global Kingdom TV ia olo anga i mai tato officer nei ia mese foi ia mai le tu male tu le ngatele tu New Zealand nei mese foi Samoa ia ma Australia ia manisi o lango mai le whalinga le tua ia evi ia le tua i nei tai au tato le mafuta foi mantina ia o nisi foi o le malosi ma le atoto malosi le tino ia tato talo i le tua ia ngare le tua ma soani ia ma ia fa atoto ma fa au pena na fa manolonga ar tato tu se fai tauan bobono fai ngatu pos format tasi fai mo o fai po iva haleluya ya aula u amataina tato se talo i le nei tai au i on tato fa solo le upole tua i le tato Polokalame Yehova le tua sili ese lava la fio o le tua oyo tua le tupu oyo tupu male li oyo li
E fo ma tuli vai uma chau e lau fai wa lau pa ia ma lau mamalu ma lau sili ese. Wa o le tua mai le amatanga e o le ngacha anga o le mua ma le muri oe. Le alefa ma le omeka o le tua sa pena painea o le tua o sa paota. Ma tau te vi ia oe fa vavau fa taitele le tua i lo walofa fa iloa ma fa alia lo walofa i le taiao ai fa iloa lo fa maoni na o macho o atu i le afiafi ma le po ia vi ia oe le tua ma tala le tu spa ia e vi ia oe le me oso e ai le la se ia o lava le me moto i fo ai le la e vi ia oe le tua e o tangata pa ia o malava ia vi ia lava lo suafa e fa vavau i le nei taiao whaafitai o na lau whaamanuianga si o macho atu nu pele i Samoa ma so si Samoa ta ape i le larolangi atoa ia whaafitai lau whaamanuianga le tua i o macho a inga o wō mai masani o auna o paanga masani e Polokalame o le whaunga ngana o le malo Israelu mai se foi o paanga le Global Kingdom TV ia vi ia o e whaavavau whaafitai au whaamanuianga le ie ia me se fo ile tua o ila tau o fa pena te talo ma tapua i mai o matou ainga me se fo o le ainga o Yesu le kalesia e ngata le kalesia o ao ia te ila tau le ie fa pena na ia i fa tasi le Polokalame ia me se fo le kalesia le Prince of Peace mangele ia vi ia o e fa vavau fa tai le tua ila fa manuianga fa tai lo wanganga pa ia o fiafio ai tai lau whaunga ma le mana, tai lau soso ani mai, e mai se foi tai lau upu le tua e tō matawina ai, le soifua ma le macho wola o macho iai le nei larolangi le tu mau. Talo tu inatu ia to ela matanga le Polokalame ngalue mai lau mana i lau whaunga le li ie, whau ai macho lau au whainga luenga, whau ai le li ie, ia masini whau ai le tua, ia totono le potu whau ai le li ie, ia o atu le tua le tala le lei o le whiau o le malo i le nei taiao i loto ma fina ngalo lau whanau so se vaenga o le kelope le li ie o maua mai eiri nei whasaralaunga le ngata le nei taimi au se taimi o i luma le li ie o ta ngata uma o le a macha ia whalongo i macho uma le whalongo le poto le a oa o mai o wafionga wala upo ya ngaya o i fa tonu e fa poto ai macho la wa mi tonu ya toto na le lei masau ni ale chamacha mo ngaru e ngale lei malava ya fa manu ia mai la ofio ya che macho malava le tua le cha ya a macha o nei Polokalame o nga tonu se o lon fai wina a mai se le tua Polokalame o malava la chowe lungo le ele li e lo fangia le ando la upu ngacha le yaso ai mai se fai wina le va yaso se ya macho wa nga ia tu lo wa su pa ia fa tei le Yesu fa mria lo no Israelu manuia Ereline li ie ai mai se la cho uma mo talo le olive ya manuia le ie lo fitsa ya vinsile ai mai se o tama fa na wala tunu ya na fangia lo fio ina cho lo no fa manuia o chai o manuia o changacha no manuia changacha au mau changacha siasi o changacha talo changacha foai fa manuia lo no Israelu le ie yo na tai inga wana leo nga me fanga me to ai mai se on ele mo nga sami fa manuia u fe ngainga le tua fa manuia sa mo se ma cho tunu pele sa mo mai se ona nei ya tunu o ma tunu so se a tunu o lo au mawai lo nu o sa mo ia nga le mai fa manuia la Cristiano la langi fa manuia o popo nga tia ma fatia ya venga fa manuia e ma mai la fa mano longo tonu fa pui no fangia la ofio tama ia fatasi mai lo mana mo macho le nei aso tato ma oe manuia ile ie ia cho ele vi ingai fa va amene ia vi ile li haleluya vi ile tua ia to yo follow fa chalo fa ia cho ele nei cha yao ia pe fa yo le fa tua e join mai ia chacho Polokalame ia malo lava vi ia leli
Haleluya. Whaftai le tua ia u tātou toi mafuta. Ia ese le lei o le tua, ese le wha maoni o le tua. Ia te oe mao mai tātou umalava. Tātou tusi whai taunga wai lunga o tātou screen, pia whai o e sirisila mai ai. Mo mono whai ngā tupu, mta upo sumaritasi whai mua o whai upo iwa. O lo ta oto i ngā se whi au tā ua, mo le whaungangana o le malo Israelu ni tai au. Ai ele I whaitawina lu po le atua ma tātou o so o le tātou por kalame lo na los fuma le fitu ni nei o le whaungangana o le malo Israelu. Ai eise mea o lo o fia share to e tala noa to e ta oi. I le nei tai au a tonu e au ngā mo oi. Ia a o le whi au le atua mo au. Sauri me te sauri le tai au le por kalame te iwa mai se whi au whapea te au. O le tele o tangata whaolaina, o tangata fo I Kirisiano. Ma le tele o tangata e whai mai lato o le lato fili o le tia Apollo. There are so many people, Christians or born again Christians or born again people. They always say their number one enemy is the devil or Satan. I tell them, I say, Whawhapea, ia te au lava ia o le tangata whaolaina, o le tangata Kirisiano, o le tangata uauna. Pe e fōlinga mai o le number one enemy ia te au lava ia, o le mawhau o le tangata. There are so many times e kau ke kua inga I le fili, kua inga I ki Apollo, mea tātou te whaia. O le mea wa mai te au, o le fili foi o le tangata o rona mawhau. Fili o le tangata o rona mawhau. A wai tele winga o le upu fili, o le tau wha o soso, o le tau wha se, o le tau whai e wha ama ese oe, ma le whinangalo o le atua, o le tau whai e awa o le singa winga o le fili e mai leanga sala e ngina I awa ese tato, awa o le winga o le upu sin, o le missing of the mark. Nanga winga wa misi tato ia Yesu kia riso, misi tato ia le whinangalo o le atua, o misi tato le me mana o Yesu, o misi tātou na whai le mene, e misi lo e tātou le whinangalo le atua. That means we commit sin. Wanga tō tele uisi se longa e alo e whai se bea fuilele ma ia lenga sau Yesu toi whaasa o mai. Ka mai si se longa commit le sin o kua mulua lea, wha mai Yesu ai wa aila mai li whawhine, ma mana o ilo roto wa e angasala, wa e mulua. Ia tano e nongo winga tano tangata le whento rua, whentaanga ia o le mana o solo loto. Ia winga no tare le tafo iatu, whai mai o le fili o le tangata o rona mawhau. E mtua te le mana o mie e le mawhau o le tangata sa mo ma le whafonga mai. Te le mana o mie e le mawhau o le upu le atua. Te tau na whaatumu le upu le atua le mawhau. This is the heart of a person, our brain, our mind, our storage. O I le tau na whaatumu le upo le atua, o le loto le o le tangata, o le mawhau o le tangata, o I te tau na whaatumu le upo le atua. Nanga I le tana tuspa ia whai mai, o mea lama te whaatumu le mawhau, o mea ngai e ave ngai iai lo mawhau, o mea ngai ave ngai iai I au tala, o mea ngai sau I le wha upu mai e le laulau whaiwa se tulou ma le ngutu. A whaatumu na le upu, le mawhau le upu le atua. Me ngang whai mai eri tangata o tāwita, le atua e o teu I lo uloto lawa fionga I leo wangasala I atu oi. I have hidden your word in my heart, for I may not sin against you. A le aila se upu I le mawhau o whaifi au, le tau tala atu. A le eise upu, longo winga, wa ore wa sin fia o le tele lau tangata Kirisiano le tofa ia tuaili o tatu por kalame tele tangata Kirisiano nga ora sai whanongolongo le upu ai amuia se tangata e whanongolongo le upu le sa so fua so lua so lulo stofi spreide sto nai ko e whanongolongo foi le upu le sa ngai ia la o ele te fia mai te join man tatu wala leo ia mai sia na leo pe o le astofia ma o ina I tatu ma ola ma ngai ia pe ke mokola uma 24 hours 7 days a week 24 hours
12 midday, 12 midnight, 1 in the morning, early morning, 2, 3, 4, 5. E ke mau wale upu ale atua. Fai mai lai ole musumusunga i leo taringa. Fai mai ole enemy ole tangata. Ole fili ole tangata rona mafau tele o teini. A e mafau ai te whaia ina, te whaia ina. A e mafau ai te mai, e mai ar tino. A e eris kei mi a saude mai, peo au vasu kia ngei. Saude mai, ia kamo whaira ukuri ngā mai. Ke arkasi le luar vaveao, a ne whaira ukuri ngā mai. Kuli whafore nganga o le mai, kuli whafore ea o le mai. A mafau whaura le tangata, le whapea, if we think positively, a kako mafau ai le tonu ma le sao, e sao ama tonu. A kako mafau negatively, everything will be negative. Ele saulale ki apolo e muri ma ki apolo o isi kemi o kako mafau. A kako mafau masa ni falo tale a kako mafau ka keleo a for ma fon talo ida sa e mafau e for o isi e for lo fon talo da sa pe for lo lang pongina sa and then you say to yourself right there, I'm not going to do it, I'm not going to go. Finalize my decision, finalize from here. So this is our enemy trying to tempt us not to do it, not to go for it, not to read the Bible, not to listen to the program. I'm so busy. Busy kele. Hallelujah. No, I'm gonna do it. I'm gonna go no matter what. Feel what am I? With a vow, feel what am I? Anlu amare aqua. Every anlu amare aqua. E ngase mai. O isi, kwa ngase finger furu. Kwa ngase finger furu. E lua aso e furu ko luaso. Ka mai ku ilunga. When I fair furu, I'm gonna kick you out. Kick it off. Masangi le macho garcia pese vengar kiki fa le tia polo le ya oisi e alu arva yaso fushima le tia polo. Hallelujah. E kono lo faso o le furu e fe mai se mo le fare malo lo le e lua lo aso e mo vola vanga mo ingun fora au mai alu e o la fa malo longa le fa fore e i fa fu o le mafu fa ma fo fa be la ve te fa mettere il pozzo e fa ole che le capo mama e fa e alu che mio fa ole ma fo fa si fa ye che mi fisi me si fa ye che io sia si fa ye o ya io e le o na si fa vai men ma fo e le ole voice na ole tua o le voice a o ma resila chemi lo chemi ta tutto ina il film au ta chola ba ya chono ya mane share to them social media te oi ona le merena wo ye le tangata le ta vicha ele ya vea vai ngo ta vicha ma se ba nga sala ta vicha na negative ile ma fo ta vicha ma calling na le ai se so ta cho ele se le se so ta cho ele sas desi so tato vai lang ko kika ulo po masala ka ko mafofo le muri lua fa ka anga ni pia ulo ai manuanga ka farkala pu man mane ani fa mitaviche le tua wo teu ulo to la wo fioma ina ne io sin against you ale ai da se upu le tua ya o ile sunga fua ia mo ka ko masala fu ile sunga fua ale ai da so lua skofi o isi kai fa so kai kolu aso ele ise upu olai ale upu le tua ka ko ke mangui ai mawala le tusi fai tau mo mono fai nga tupo es fortasi fai mo e o fai upu iva le la tango e fai tau atu fai mo fa ngana le malo Israelu wa fa poto mai Israelu ya ta vita heperona wa fa pe mai fa ucha o imato nei o wivi mau ano wa fa poto mai Israel ya ta vita ye perona
fa pe mai faucha. Behold, we are your bone and flesh. Behold, o faucha rea e fai atu ai. O fa pocho mai le lu. E lu umo Israelu. O mai ao ya tavita I Heberona. Au kanga e makuru fafangu Israelu ya oi. O le piko I lunga le I Karilaia. Lako kauranga fa kau o Samaria. Fa solo mai ai lano kama picture nge pa peleke nge I New Zealand fa solo mai ai up north au kilangi fa solo nge nano I lano Hemetone sa waira ia I Yerusalem o Kalilaia o Utaya nga la to tauranga fa tau I Yerusalem fa solo mai lalo Heberona fa kifa nge ia nga sami metifirane ne da ukafa dia fa kifa kwa nge Filiskia mo alwa I lalo alu ai kupicho ia nanga ilesi ka kumbe vere kusi ka kumbe ai wo mai Israelu umawo nga ilalo Heberona le ia kasa I kai milingai fa solo mai ilalo inga Filiskia ya sola lalo la Heberona ila kalaka ia I mas fa macho wo Heberona ayo Heberona fa ile kawa ke fa longo kwa ile lokeki e va aya kwa pange fangange lokeki akasa ale wo mai le no Israel o ya tavita ilalo Heberona ipro ko fa poko inga bo ya tavita ma fa yatu ya tavita faucha behold no winga wa ole upule e momoli ya tuai ole sa vali le wo mai ile nu ile fa ngana le malo Israelu e fa ilo me upu fa ucha longa winga o sa vali le wo mai ai o sa vali o se mea e matua sili lona taua o le mea mana o mia ta ulo le upu le o le fa ucha behold longa winga David, you need attention. You need to pay attention to what the people will say. E mana o mia le taofi umma mele fai ai fa longo mai le savani fa longo mai le o fa longo mai le launga tu fa longo mai ile tala ya tur fe awur malo fa longo mai tala ya tur tala le le tua ina ia le ina mapui ai o e malo ainga I taimi wa nga I mai fa uta behold. You need to pay attention to what will be said. Ape nga tavita wo o mai le nu marfe au tarua wo o mai le nu e mana o mia oe vai dar saúde fa ucha o I ma tone o vive mau angano. Hallelujah Jesus. O I ma tone yo vive mau angano. Fai mo. Nena kon ko fika u fa poto mai Israel umma ya ta vita Heberona wa fa be mai fa ucha o I ma to o vivi mau ano. Fa ucha ma to o vivi mau ano. Kai po elua. O ana muafo I ina o fai saulo matupu o oe lava na e feta ina na I ya Israelu na feta lai mai foi ova lo watu ya te oe e te leo I lo nu o Israelu e fai foi oe mata I lo nu o Israelu e ser popoko ko inga Israelu so e ser aka mamai ko inga Israelu Piki o foi fai mai ia tantonunga o tangachai fai mai o le tribe roli tua inga Israel tasi le noa e le tantonunga o tangata poto su tu spaia ma tangata poto su e tala anga me fa pena fai mai o le tua inga Israel le noa ai le pe ngalu le tamalo Israel Samoa kiri ro ngalo ya tau sanga pe 2 or 3 years ago
nga lui cha malo ma Israel Samoa ne wa nga mafu nga sangi ni fe nga fu nga ne Samoa ma Israel nga lui ya tatu tamane sunga ya tila e pai Israel ya sangi ni fe nga fu ile ele to tongi changa tai mai Samoa ile passport Samoa ia me cha ole land fee Israel ke lo pong fong kala mo mo foi a fa nga te tape nga ke se balanga pe tau sanga ngi por tau sanga fo ai alu passport Samoa ele tongi o se land fee Israel ai a o macho kusa to macho Samoa ai ma ko passport New Zealand passport Australia e tongi land fee Israel ai pe o fe nga le te fa tuai ngi no tala fe tu e se le cha mai o to ina sa Israel fa pe nga to ina Samoa e se le cha mai o to ina Samoa ngai avi ele tuar pocho male cha mai a mesian changata nangare o principle to spa ia changata cha mai le pe mo fa tuai i to ina Samoa principle to spa ia a mata mai lalo fa e inga sias fa mai a fiasili fa yo ma kaupua fa yo ke fia piko mo fa yo piko anga piko kua o to ina la e loa maka mai lalo i lo fa ma au nga langa le tala ala tulu o le ala le pule o le taptua e le la kua bisi ka kua fia pule si tulo menang fa koi ya ka mai ko inga venga nga ko inga fa ya David you are our bones and our flesh behold ai alu to ina Samoa a ver Samoa kalau mai le langi le mamalu le tu fa lier vangi o le kaiao ma le aso ma le kaiao o le kaiao ma le feeling o le aso ma le nga kira o yo ka ape a ko papa ai si mo mori di Samoa ai vai ata mamai o koi ai sa foi po lua foi mai ua wana mua foi ina o fai saulo matupu o oe lava ta vita na e feta na ia Israelu na fai lava saulo matupu o oe ta vita nga e ta isolo le nu o Israelu nga fai a oe mata ia ele ku ua o ilunga le mo foari ai sia so oro fai puelua fa mai na feta lai mai fo I ova lo tua ya te oe e te leo I lo unu o Israel le tua le oe e te leo I lo unu o Israel e fai fo I oe mata I lo unu o Israel haleluya ta vita oe o macho ivi mo macho wa ano a o fai saulo matupu oe no fai mata nanga o le tua nga fecha lai mai ia te oe ta vita o oe e te leo I lo unu o Israelu o oe e te tai I lo unu o Israelu that is God pai sa wali o to ina tau ngana le malo Israelu tangata Israelu tangata fa la molang mo ile tua tangata au mai ile tua le poto mane cha mai mo aversa vali ya cha vita ai fa manatto e to ina ma tangata le nu o Israelu afionga le tua tulo fa manatto afionga le tua fa me cha vita a o fai saulo matupu a o oe lava nga e fetai ina I le nu o Israel nanga nga feta lai le tua o oe te leo I le nu o le tua o oe te tai le nu o le tua ta vita lea wa watu yai le sa vali to fa manatu to ina o to ina langa I loa to ina le fa linga le tua ki o fai mai de perfecta e loa e fai miki ko inga a mikir ko inga vai loa fa linga nga fa ka mo ela I kaudele a watali ma fa fine ai fai miki ko inga e fai loa ele tua to ina le miti fai loa ele tua to ina le fainga
au vai au ye lo ka mau ke lo fa pe nga foi lo tu ai o ngai ko inga ngi o nga po a sa un se bene ai nga no o mari tu ma no a ele moe ko inga e ka okko i longa ari tu lo e ka okko i longa moenga e ka okko ke fa longa kula memu e o nga kar kasi kare luar chaya ke vai e ngofo i lunga lo ka mama memu e fai langa la unga au ma long fai do nang karu nga do la ai por ko inga sa mo la ola talo finga fai macho matai macho kalesia so se makai sa mo la ba a e kur ko mar fu ola talo le pa fa fonga mai macho kalesia a e kur ko mar fu ke ma o mia fu fa unga ke ko mar fu e ke lona na makai sa mo e kur ko mar fu fa na lango i longa pocho mo longa ka mai longa i lo mo fa penga mai ke lo fu ma tai sa mo e kur ko mar fu e fa na lango i fa unga le tu o pu sa mo masangia e ke fa longo ko e ser fa longo pa o ka bang pa o ka ma fa ora inga o ka mo ke sia mo ka mo fa uinga na ngalo tang fa makai ma ko kalisi e o lo kur ko mar fu e o lo kur ma fa si fa kai e o lo waru i fa ka e fa e manga mir fa unga ke arwa la ngo ise fa ma lo i menga e ke lo na matai fa ma lo e le se ka kalo nga fa ye ya Yesu au ida na nang fa mai ta bicha e fa yo ma leo lo mu ai fa fo yo ma cha ai lo mu le tu le ana ai ko pusa lo ada fioma le tu la nga so se fioma le tu sa mo so se fita lenga le tu e fa ka mu o le kai me le tu ari wo ko inga ko fa ngako ki ata vita ka vika ko fa uma fa mo pe cele e mai uta lenga ku di le tu sa vuelo ya le fa u si fa go isi e fa uma mo ka vika me ne nga pa wan me ne ka vika nga fa sa ngai ba mo ka si ma mo le ma mo a pui ma mo fa ma mo ma mo e nga train mai ia tanga tota a fa nga kire process of training ali atua stay where you are and be patient na nga ya nga ia kure aku ya boy ya nga ia kure ayo ngusa ye nga le process de tu nga ele e fa pe na kinga ina wa live wa fear kausana stay where you are. God is coming to you. Na ngaya nga ikuri aku ya we. Fa mo mo nga ala fa ya sa sa waka vikeli ya nguf ili fa lo ka vikalu nguf ari. Ko la ko he perona nei. Nei mo Samuel lima. Mo Samuel suwongo fa mo nga tavicha. Luar Samuel lima ngaka umay na fa nga luar he perona. Dia martupu le mo tupu le. Mo tupu tolu man mo tupo fuma kasi lo fa mau ngia mai na lo nga ko inga yo mai lo mai ka vi ke dera fa solo ko lo ko lu nga fa mo chavit mo pe chelema lua he perona kolu Yerusalem lo na nga fa mai atala to ina fa mga ku fa po lo chavit na nga o yang fa chala yo ile tu fa yo ma leo ile mu o le tu e fa yo ma kai ile mu o le tu haleluya tena fa ngana ma lo Israel fa manatu ma to fa fangu ya to e a fa ya o le vala awale tu o e te fa ma cha i re nu o le tu cha i le la fuma mo ya le tu le nu le tu ya ta vicha a le nu o le tu ya ta to o ta mata fa le nganga le tu fa yo ma cha i se tai mi le tu fa ta lenga le tu e fa yo ma leo i le nu pa ia o le nu fa le nganga o le tu fa po to Fai baco. Ona mai leo to ina umma Israel le tupu he perona. Ia na to o siar fe ngainga mata vita I lumo Yehova he perona. Wala to fa uina fo ta vita I fai matupu ya Israel. E tusa mane fionga a Yehova ya Samuelu. Woo! Elei pongi sale sila le tua. Ile tangata wa ta pena ile tua. Ile tangata wa yaile vala awa le tua. Pole pa ma moe po fele mele yai
e tafafao solo tama ma o solo tama wa failoa loa tama mfalia lia tama au le tangata la tanu tanu ile pa ma mo wa ma sangi tara ya tavita anga ngo fa manacho le fa ngana le malo isra elu ya to oi o le finga ma le vala wina le tua e fair lava le mei ile tangata vala wina e le mafai se tasi sa mo o nga va ese lo vala wina ma lo vala wina no le mafai se kasi se ivanga nai. Let me tell you something. Se ivanga ngaya oe mau wo o le manga o le vala wina wo o fa vai vai le koringa le tua. Hallelujah wo o busu. I say no to God. No, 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 God, that is not me. Give it to someone. Pawanga. Pawanga. Au fear lava menga kiye. E vala winga le tu. Akwa ko inga yo ye perona. Say fosi fe ngam mata vita. E fa ta nu o ile fionga le tua le ngavia Samuelu. La ngele o le tua ele tarapelo le tua. Ele pepelo le tua sa moya nga fitalenga. No. Wala au le tua so ifu ma le on lord jamata. Ka penga ka kare ka mo aku le ka ukala tu. Wala au le tua. Nisi kemi. E ana nga umi le on lord jamata. O ngore wala au le tua. Le wala au le tua. Fa u si fa ka u le fionga pa ia le tua. A fa nga yese perfectanga I lo so ifu ma lo wala. Awaki popole, awangi popole. Don't you ever worry about time or timing. God's timing is always a right time for you. Always. Don't you worry. 20, 30 years, and I pull ale tua. Pull ale tua sa mo fa fonga mai. Ale wo mai fa ka ula fionga ale tua. What live mga avere fionga ya sabu. Live mga fa o fe metu. Ale te wo mo to ina fa tau no ura fionga pa ia le tua pe po fa ona watu le ta vita ma Israel uma Yerusalema o Yepuselea sa yai sa Yepuse o e mau ile nu anga uma o se fe nga fa tau no ura fionga pa ia le tua to ina seki wo the agreements o seki wo mari li o ngo mai rana I o ta vita ma le nu o Israel e mai Yepuse po Yepuse o ngango foi le au sa Yepuse o Yerusalem malava nga Yerusalem nga le ngo kam ko fa kala ku fa mo o le ai fa tau nga o Utah nga ye Yerusalem ke mi tu lo e bunga fa e bo lima o fai mai na mau Yepuse ya ta vita e te le sao mai nei awa e ta vita le olosiona o le ai fo I leo ta vita e wakura ta vita to ino le nu o Israel ai o mai la wa nga ia la usa Yepuse e mo fo Yerusalem fa mai ta vita e ke le sao mai ngei e fai mai tana tangata, fai mai ni tana tuspaia, I fai upunu ngai elima, fai mai e ta vita le olosiona. O le olosiona o le ainga ta vita. E fai mai ka haka ka vika, ke le sao mai ngai. Ai fai aku ya ka vika, ai le ya ka vika le olo. Le olosiona. Mai ka vika ang wai macam tu supaya dia fai umat ku supaya ku si baik fa bicara itu kalau fai haleluya tu jangan cai puse se o ko si haleluya la tu jangan cai fa winga ele tua no pai lo le wali o la u puse por au sai puse por kakala wala ur ka ko fa fi fa ole ngakar fa unga ko inga ar ka ngaka ole fa au mai lang fa mai chara tus pa ingan mo Samuel
Fa mai nga ua fa u ta vicha e fai matupu. Ire mo musa mo suo. Fa mai nga fa u ta vicha e fai matupu. Fa mai o re kai mi lava nga oso ai le nga o le tua I totono ta vicha. Ere o lola na usai pusi. O na sa kamalo, ere sa kamay kamalo. E na sa ta vicha, ere sa kamay kavika. Kangoka vikar kangaka. Haleluya. Esa ore me ke ula mai ke eres kamai kangaka kakara ula ya tavicha kere masao mai ngai avai ne ulo kavi ka fa yakwa me kavi kulowa se wa ya kusiona. Haleluya. O ese aone se la vea kulfa uma soli. Na mani ko kavi ka ya kulo kavi kai. Ire mese me kavi ka fa ye la ulia. Usa vala umai. Ai kusa pese mari e finga ai kavi ka no oro. Ai le kavi kai no mosio. Mai vicha ai uma ko ke loa nga maua ya ure va ngoi fasio ke ia kupu ai ngo fa ku au o ne ma fa ya ngo fa se mer ka ko fa winga ile tua o ko ura I mai sesi langa o le tumu fa uma. Haleluya. O ko ke o pingi o ko fa uma ere pingi o ko ngi o lima ere pingi o ko ngi o penga ere pingi o ko sesi amea e pingi o ko fa uma. Haleluya. Be very careful tangata wa ye fa uma le tua langa o teno tangata me se fo tangata sa mo fo ngana ma lo Israel ne chai la fa funga ma usira mai mo mai telo tangata so mo kwa o ka fa winga le tua kwa le ango Yesu. Nai ngalo ya we por kalame ngo faro lo mai peo le vaso ni na mchana ko le vaso ke ngi o faro lo mai por kalame stasio au na le tua o fa matala me ile me ale o wasola I Samoa e mo lunga le va ai tanga Samoa I me tau tanga tau le tua me le ka o fe e ave o mai fa lo longa ave ye le sua ave ye fa ko ngai ave o mai me o malava mo vai fo ya wi ya I feola mai Samoa ke lo fa maungia e to telo ja jong so I fu ma feola mai Samoa e fa por ale me le ave le sua fe au por fe tona I fe au le sa pe ave se mo ai se lengi pe ave se la wi pe kasia ave se la wi ave se fi o ave le sua fe au ma sua ma tai ia ai lu aus ai lu fa ia fu se tulo ele ma fa se kaleli sta ma tau le tu al kemini ma ka kia I or fa ngor meru o se fi le o langa kemini na ya wa kelo changa chai o ngaloia le o na le tua kelo isi ya o chele tala o fai o nga le tua o le tele isi changa chai e kele ku kala ire vai aso e fai changa chai le tua mai lo se isi la ka na I me ana fai mai na usai ku se ka vicha kele msao mai ngai ai cha vicha I mo na so nga fe awe o mai ata o ma o fonga ngana o ma lo surai e foringa mai I le tala lava le tino tavicha ai au mai ata ita le ana tala e fai mai ana tangata ai ai peta ite le mamu asio na me tala tu spai tu se sala e fa sanga e o mata I mamu e o mai ai lo so ai na le fa ka o fai poiono ona fa pea tu ai leo tavicha o se na te moai fasia I puse e fai o ia mali sili matai na mua na wa o yo apo le tama se ruia ona fai lea o ia mali e fai mai la usai puse e aka ka le olo fa me ka vi ore o se o ko e mua pingiera wali e fai mai fai o ia mali sili mo ka ai e lei umma kur kala te vene o so ko ingo choa o so ko ingo yopo kama se dia kama ia yopo King David bo mua yopo do lo la odi ai e fai o tupu e res kama kupu e o kupu o koa
Au kamai o mai markupu. Kama mga markupu. Ini kamai mapuri kacer kupu. Haleluya. Changacha or marole tuo, changacha ele leile o ina. Ele leile ku. Ele leile ngofu, ele leile kaukala, e loa ku fale o le tuo, e loa ku e leo leo nang kai. Haleluya. O le changacha wa o ina fina ngano le tuo. O le changacha e loa leo leo tupu. Ale yo apole. Anga fe ko ka vika punga me ko inga yapu. Kama seruia. La ka fa makala ku history yo. Ele les kama history ho. Maka ukier ka kale nga fa mai er kala fina ni asa. Fa fe nga ya ki ka umar ka malo nga ko me ola kiki. Fa pe nga usa nga ko me ola kiki. Eu foi aí opo, eu fui a ka vika. Sarei lo uma sar ko asa u tulo. Or ko asa u. Or ko ari ari dum mayone. Ali rumo changacha. Sauces magkau. Sauces magkau. Ko akabi kar ko ale tua. Ngangar ko ale tua. Nanga yor pa mamui. Bakwa nganga ko na dia. Mele tua ka pikir kama nga sedi mai. Ikaw ay ini si ba. Nganga ngara ko ale tua. Fa mai. Sao kyo wa use. Vai mai ya fa kario era pingira o kamai uri na ngar ko ane res kamai ko o ko ane le do ese singa o le tua nga ke no nga kisira fia ar toane o tua nga fa le tua e fa wa sesi o toane le to finga le tua o e vara winga le tua fa kari ngere na ku ngere ma nga mai le tua e wa ko ma fa mai le yo riskare fungi aki ko wa ko pa mo audu ane fa mi kasi se mai ia fike me asa wa ka e man mau nango me ko ale tua ka ka le ma lo le tua o ka ngaka ya o winga le lo le ku e protect le ka ngaka o le tua le chai changacha wo ye vala winga le tua changacha fili te fai lo ya tu fo ngana ma lo Israel le cha o ngore upu le tua fai o le te tu i tu o lo ye lo nga pui le changacha o le tua le changacha o ye di fa unga le tua o so lo ma yopo na le oso yopo te punga yo ya po chama seria no fai le o ia mali isili nan vai na oso yopo ai de vale mai nga oso yopo fai no mali isili ai ka mo ku i kuskusinga e vai iri pe ka uri fica uri fanga meio me le vale ele se ngama i vale de u ko fam kala ku ya la o yopo ngako me ora iki o yopo ngale leira o ngai ko ngona nga o yopo ngale leira o ngai ko ngona e rong chacha le ne na oso yopo fai no mali isili ia ngau ka ko mara me fam kala ngal vale nga oso yopo e o solo le tua na we mama la malea pa ka inga na e fengo fi e pa fa ke pa oi e sa mo ia pa ia fo ni tuloa de lo fo mo ni ving o ko ere ving e po ari mai po ma ko e o to ving e ko e sa ro de si ko la me no de si ko la ar ko re ke no a kama mai ka me yo ko pe ko si nga ving so o ko mu nga fa inga era la me o sa fa la fo sa mo la me ko fa nga fa de ya mo ya wo si ko e ki le ki ngo si ko ka mai ko la me ka mai ko la me vinha wa ru ma ro si vingi sa ro ka mai ko re ping usa la papa ka mai ko re sia bis papa ruangi uma de va la yang ko la ro ko re fa ro la ngai ma ku poko ke ro la me isi uma ko e kawa pa ka mai ka me e kawa ka mane ka masa ore fo ele so mo pisa ale fa mari si fa bero ri ore fa i fitu fa mai wa mauta vita ile olo o le melea na fa ai ngoi na ai e ila tou o le ai ta vita mauta vita ile olo o le mene o fa i ngoi la tou ia le ai o le ai ta vita I've been there 4 times
menga de lenga vesia ia Yerusalem ma I malalo I Eperona mere ia no urea o le fando tano Abraham na vesia inga o foi petere ema vesia I de aile tavita the city of King David fa mai wa mauta vita ile olo Lase o nga mo cha chou de fonga ngana na malo Israel elu le nei chaya o mauta vita le olo. Ia ngai ke si la fie me cha ole olo mo walu. Ole olo. Ole tangata le vala wina le tua. Ole tangata o iai le filinga le tua. E mana o mia le cha chou no fo le olo. Ole olo mo walu ma. Ole me olo o fi we le tua. Ole monga le siona I Yerusalem. Ole monga le e fa ingoa ole monga o le atua. Ole monga o siona, ole mea fio ai le atua. Ole mea fio ai le atua. Ole siva enga ole monga le o siona, ole mea le sa fa tua ai le manu o le atua. E maua lunga le va aia tangata Israelu le monga o siona. Le monga o siona, e fa sa ngai le monga o siona, ma le monga o olive. Le monga olive a tu monga olive e ke lo aku le monga siona a le monga siona le ile manu o le atua o luma mai le manu o le atua e ile me cha o le golden gate le ko kalai o marke mingi e ia tal tonu o tanga Israel mo tanga su e tu spai ale ile taimi murmuri e fio mai ai Yesu o ma saula e fa mai e fio mai Yesu fa pa ka kana na ia o le fetu ale o golden gate le mongosio fai mai ua mau ta vita I le mongosio fa manatu mai cha utanga tole tua mo ore tanga tole tua e mana o mia a fai e te fia manu malo langa le vai aso le o te so o atu ai ia mta upule tara noa mai toa o Israel toa na filifilia anga ma fuonga de lei e filifilinga o toa ona na toa fo te tanga tole tua ma toa le tanga tole vita aisa e le toa ta vita ona o ta vita na toa ta vita o ngore atua. Na toa na fai ta vita matoa, na fai ta vita mtangata manu malo o ngore atua. Anga ta vita lava ye le tino, e fai ya ina yang sala e vai a o ta vita inga o vala au ye le atua, fai mai nga mau o ia ile olo isi ona. E boi vanu, wati e ia le ai e fa ta lio, ya mata mai I milo e so ai o faola ina e o apo e na tutoe I le ai ma fai upo iva o tupu pet lava le mamalu o ta vita sa yate ia fo o Yehova o a mau ta vita le olo na to fai ngo ina le aidea o le ai o ta vita saure vai ngare fai poi valu wate ta vita fa ta milo ile ai le pa sau fai upo e iva fai mai ua tupu pe lava le mamalu o ta vita sai ate ia fo Yehova o au tau ngana malo Israel le cha ya sa mo marsila mai mo mai a e lo mo lo na no fo pe le olo mawalunga no fo pe le olo mawalunga e le fa mawalunga ile lo chor chamacha a ole olo le ole mongo siona e va ai so stamacha e peru so stamacha e fa Israel fa mai o fe lava me anu ai su e alfa manama va ai Jerusalem o le ale me na tupu mai Jerusalem o la consider na to o le no fo ali o le tua o le afio anga o le tua o le mongo siona o le monga le o le tua I to tonu le nu o Israel I le nu o le ai o Jerusalem na mau wale tangata o ta vita ngai faia foi le pae fa ta milo e si o ai a mata mai I leisi tu e fa ta milo o I leisi tu I Jerusalem fa mai ona fa mai foi po iva o tupu pe lava le mamalu o ta vita o se hame wale na tupu pe le mamalu o ta vita o ngai fai mai fai ungo e mau sa ya te ia foi Yehova o au sa ya te ia foi Yehova o au
the God of hosts, the Almighty God, was with David, because David stayed up there. Ngofo ta vicha inga ile ai mawarunga, na nofo ta vicha ile olo, na faye ta vicha le pa si o ile ai le ngata ile fa mai wo fa tupu pea lona mama ai se langa sai ya Yehova, sai ya Yehova sa mo mar fa fonga mai ni richa ya fonga ngana na malo Israel. O le tangata o tawita, o le tangata sa vala au ele atua, o le tangata o le vala wina ma le tofinga le atua, o le tangata fo ye le fa unga le atua, o le tangata fo ye fa pena o na nofo pea ile olo mawalunga, o le tangata ye le atua, o le tangata e fa mamaluina ele atua, ma le tangata e fa malo sia ele atua. Ma fua mai sia o ngala e iai le atua. E wha tupuina e le atua lo marosi. Wha tupuina e le atua lo mamalu. Wha tupuina e le atua le wha unga i ato oi. Wha tupuina e le atua mea umalava i ato oi. E ma fua mai sia langa e te iloa nofo i lumo le atua. E fio mai fo i le atua o na lua wha tasi pea lava le maia. I aso umalo wola malo wola. E se me fa pe e fa umarita por kalame ile nei chai au. E me fa go fa pe atu ia che oi. Ai le tua ma oi. E fa tupuina ile tua lo malosi. E go fa ia tu la tsara va su kia mi. Alua fa ile a onga fa me uma. Fa ile vala wina, fa ile lotu fa me uma na. Faya tinganga de la va tinganga mai faya lista me piko siringa de la va ita ilo I diso lo fingaro pe ka woso mai le la va me o le taimi na sa uni fa ile vara wina le tu fa mai fe taringa nga po yo le tu echa o la fa maro roma o lo vala wina o lo malosi o lo vala wina o lo fa sa toma o lo vala wina o lo fia o lo vala wina o lo tamawa inga, o lo vala wina. O lo manuia, o lo vala wina. Fai ngo fa pea tu etu o ile chai. O lo vala wina, e fa tupu tele ele tua lo malos. Fa tupu tele ele tua lo mamalu. Fa tupu tele ele tua lo tamawa inga. Let me remind you something before I close. Whoever is watching the program now and later on, pa pea o e mau e iai sa kako mea lava e tasi e lusi le atua. No. Even your time, your gift, your talent, your money, your house, your everything. Ai ka mo ya belo ka vale fa mas ta macha le atua. Ai ka mo ya belo fale e mo e sta macha le atua. Ai ka mo ya visa kupe mas ta macha e cha wa iri swafa le atua. E kama e avelo taimi ke au ngai ngole atua ele aisa me kasi lusi mo atua. No. Ele skemi fa pe se wo uma foi alufa. Se wo uma foi mangaku, wo uma foi fainga le. Ele uma fainga le ya le atua ya te oima. Ele uma le alufa le atua ya te oima. Ele uma fa maro longa le atua ya te oima. Ele uma Pea umanina lo langi fai around out. Even your own wife and your own husband, your own children. Aure tua. Ele uma. Ole tua ele ngacha ele tua ele uma. Ole tua ele suia. Elo fale tua ya tua. Elo fale tua ya. Po da arifi o tele o tausana. Nga mai ele tua tavita. Nga mai ele tua tavita. Eu o mai neso. Ele uma tala o tavita. Mea kau kupu, mea kau kaikai, mea kau koa, mea kau whate taina, le lei le o lango tauta, ele uma le alofo le tua ia tavita. Se asa I kusi e anga hokau me ringo a perano. A whai mai
ona ile tua na mtala mafai atavicha na afia ngai na mtavicha aisha na ngol chama cha fa metara tisuri ole chama cha tu salo na noto male fina ngalo le tu e mai nei fa palami David's heart goes after God's heart e loko kelele tua ia tavicha i mea le tua sama e loto tere tavicha i le tu loto tere tavicha i mea le tu Ole Maria e lotto tere tavicha i mea le tu. Feo yelo lotto. Feo yelo lotto. Po e lotto i mea le tu po e lotto pe i mea le lala. Po e lotto i mea le tu pe e lotto pe i mea lava oi. Mea lava. Feo yelo lotto. Tu lo lotto i le tu. Tato muli i le mea fina mano i le tu. Pe fengata ya oi. Pe tina ya cho pe te le mafia pe o te le mafia pe te vai atu e le se mea e vai atu le alusia kwa vai atu ai era o mai ave aso le se ia e lotto pe i le tu na mai fe mai tara tu spia e le tu una oe ma o le tu e le tu la fo ina ta to e le tu Pele akar kaimi raiva ayakwa have faith in God. God will always turn up, and He will. Isa unia ele tu. Or si de fio yelo loto ile tu. Pete loto atu ile tu. Pete loto atu I mea ne la luna. Pete loto atu foi oe I hau lava mea. Tu tato loto ile. Whangangana le maro se wa he. Fola atu le upu le atu. Ine mwhaiona e talia. Te lo e te mnai whai lo ia te oi. Au sau ni whai utato por kalamere ne chai. A whai umana talia Yesu e whai mari mwha ora I roso I fua malo. O le me mana o mia e tato. O le tato mana o mia le upu le atu. Nang o le upu le atu. E mwhai o mawhaatana le ina I pe tato I le aso ma le aso. Fatara le ina I pe tato. Daru winga lo pu fatara le ina I pe tato I le aso male aso. A fai tato tali ina Yesu e fai mari mfa ola. A tato te mana malama le upo le atua. A tato mana malama le upo le atua. E ati le inga e alofa ya Yesu. E ati le inga fa tupu tele lo alofa I le li. E ati le inga fa tupu tele lo ma losi ma lo fia ma lo ori. Lo Yesa ori. Tapo mo fa ma losi mo ni. Awa te fa ma losi o mo tangata. Au te wha marosi o ngā whaiwhi au. Au te whaia se mea lava e tasi o ngā keo ki kilo mai ni e ka le sia. E le aia skako mea whaia. Au skaka makua le lo. Au skaka lewa le. No. Au ke whaia o ngā tangata. Whai o ngā lo loto o le atua. Taka I ei taimi ai whaia tangata ai le ango mai tangata. Ai whaia tangata ai se asea mense mea tangata. Ei wa ika asea. Nanga raiki au ongo tangata. Ai whaia I le atua. Ele misi la oi le tu. Ele misi oi le tu. Ala upo le tu. Ni mwhai o ma. Whatamau a ingai oe ma oi le. Tala le lei a ke miso. Ini mwhai o tato. Te roi. Ele ngate le fola wha pe luma I mare na unga mare. A le fola nga pito siri la wanga matautia. O le fola I la wami o mara wami. Fola. E ngana atu au me whai. O le si ese asea I ese leo, au me whai. Se ese pēr whai e mawaluma I se vi ingo reto. Father, we thank you so much. Thank you for your people and thank you for your word. Thank you for your anointing, Holy Spirit. Thank you. Jesus, we thank you for your salvation. Thank you for dying on the cross for our sins. We give you back all the glory and the honor you deserve it. Whaftaimo I la tau le tua sa i por kalame lunga. O le ala leo le tua I na Yesu. Whaftai le tua le au nanga le Global Kingdom TV. Lau ona ia Pastor Mike le tua. Ai meisio le tapua inga le whatua ia Sarah. Le nofo halo ia wa onga mga aruenga.
ia whawhetai lau whamanuianga i lau auna le li ia freti matise mane lau whaalo ai mese o le pa ia o le kalesio le lofu tunoa tai lau whamanuianga i paanga o a inga o wō mai masani o au auna mane kalesio Prince of Peace tai lau whamanuianga nisi o matu tamiti a onga tai lau whamanuianga i lau nuu o Israelu ma lau nuu o Samoa tai whamanatu mai o le soifuanga mane walawina le ali ia o au tō finga miso lau whaunga mane mana o lau mamalu ma lau matau tia o lau sisi ese i lau au no tavita tele le tu lau whamanuianga ngalue whaawau pea lau mana ine mawhai o na tōsina ina loto manganga e whanongo le ali ia i lau upu ina ia whapenao na matou mano losi ai whale nganga whaia pea lau whiau ma lau ngaruenga ia so umo tutoi o le matou bola matou te loto atu ia te oe ma mea umo le whiau o le tarelelei o le whalau tele ina o le malo ke biso ia tele ni ai mea nganga le ngata na iaina mawhaolaina mawhaamalo sia anganga umo ina tu o e fia whanongonongo i lau upu o e fia e ai whale nganga i le tusi le a lau fio pe o lau tana na whaini perfecta ia tō angai ai le tusi ta ai o le tusi o le ola o le tusi o le manuia o le tusi o lo iai le susia ma le tamawa ina e wha manuia i au tangata o lava le tua le tatalo i le nei tai au ngalue pea lo mana lampa ia wha manatu ma whai loa ma whafangu ma toe wha penale le ie o na toe wha amalo sia mato te au na pea. For us, O Father God, to have the strength from you, O Lord, for us to keep on going, for us to keep on working, for us to keep on sharing, for us to keep on preaching the gospel of the good news of Jesus Christ. For those who are not saved, to be saved. For those who are out there, O Father God, elei loa e na tau, le whiaur marone ane tua, te talo iu doma. So swani lau mana I porkalame vai ngo tutoyo nei Yesu. Pane nei vai Yesu. Matou te avatu le taulanga o vi. Taulanga o whamanu ma whangeta. Whaftai le tu. Kamangalo mai matou. Ia te oele vi ina e whawau Yesu le nei. Amen ma amen. Ia vi ele tua whaftai tele lau e lau taimi. Whawanoa ina I nei tai au le nei. So lofa tele atu. Ia te oe. Ia manuia tele te oe nga o waso. Ya aniso ni ngai Yesu ya ngale tu mo so ni tu Yesu mana onga ole tua Davita ole tua Israel ole tua o Samoa ole tua foi le ole tua tana fa fo ma tani tu le tua ya ni tu le tua Yesu ni. Amen.